Namnisamihi no udhulumifu ikao tsimfanyiyaniwo. Nganiombo Mnyezi Mungu ukana inu mbuda Mnyezi Mungu yanirema hunu duniani, nami ngamwombo Mnyezi Mungu ukana ngamdjo ukubali ye samaha yahangu hosoni mwanyu. Mwanamshe mdra Mngu, sha ye masikini. Mnyezi Mungu hamba utajiri wa sura ya ndjema, na utajiri wa roho ndjema hosoni mwa wamzaya, na utajiri wa uria Mungu, na utajiri wa unono, na utajiri wa twabia na malezi mema. Zinu zontsi pia zika humswilaje mna roho wahahe. Haukana ngu amini ukana unono wo utajiri, mahaba hosoni mwa wamzaya wo utajiri, huria Mnyezi Mungu wo utajiri, hozalwa ni wandru mara Mungu wo utajiri, hunikiwa malezi mema wo utajiri. Zinu zontsi pia haka udjihisi ukana kapvatsi tajiri ya mtrendeya. Haukana ngu amini ukana ngapvo wandru wazalwa ni matajiri, sha wo kawadji utajiri wa roho ndjema wo ufanana hindrini. Wo kawadji utajiri wa malezi mema wo ufanana hindrini. Wo kawadji utajiri wa uvumbulwa ndro wo ufanana hindrini. Na zinu zontsi pia haka udjihisi ukana yeye nguzimilikisho. Yeza mpuziza ndile bwara la mze Vijay, na ilo ye uliniko mndru wo Mnyezi Mungu. Ye mwanamshe ula hu umasikini wahahe, Mnyezi Mungu hamsahilisha hatimize misomo ya université. Hotimizi ye misomo yahahe, wadja bwabwa la tajiri lidja limtsaha ndola hosoni mwa wamzaya. Hawambia ukana yeye katsuwatsaha mba hindru itsoka uyontsi. Ye mashuhuli ne ze ndrongoo zontsi pia, ye nde udjo uzirengeya ye gara. Wo wamzaya wakubali ye ndola ila, pvwatsina ula ye mwana hawo la shawiri. Ye mwana hawo la pvahe hakubali holiho wamzaya ngwao radhi. Wono ukana inu bahati ya ukana nishinde nifanyilwe wanizaya mba ndrongoo. Inu bahati ya ukana nishinde niwatowe harumwa ye maesha masongefu wayaenshiwo. Ndo ndizo pvala ye mashuhuli yala yafanyiha pvala, wambizi waha salama salimina. Ye mwanamme ola habali ye mwanamshe ola hwenda harumwa bwabwa la villa ikao, bismillahi, masha Allah. Ye mwanamshe ola ye mba ndrongoo ya mwando yaifanya, haswali rakaa mbili hashukuria ye Jalla Jalal. Haombo Mnyezi Mungu yamsahilishe na haina zilo ndziro pvwaye dju. Ye mwanamshe ola hashukura Mnyezi Mungu ndrondrondro kabisa. Pvwapviri mizi mili pvala zimbenusha ukana, ye mdrumme wahe ola halola malaho mendji ndrondrondro kabisa, hafunguo wandru washe wala. Haukana wandru washe wala ngwatsongo humzalia wanawashe waruvu. Naye ngutsaho mwanamme, yo nde mana yakawavuriza ze twalaka. Ye mwanamshe ola nguhisi ukana, pvanu ngami dhwamana eka ndjenda narongoze mdrumme wahangu. Eshela ukana, Mnyezi Mungu kana umuuzisa maudu ntsihu ya kiyama ukana, ye za bari hindrini mdrumme wahaho yatsuhuishilia. Sha Mnyezi Mungu ngudjo muuzisa ukana, za bari hindrini watsurongoze mdrumme wahaho. Ye mwanamshe ola hende harongoze mdrumme wahe ola ha salama salimina. Hamweshelezi za hadisi mbili za Mtrume swallallahu alayhi wa sallam yamba ukana: لا تكرهوا البنات، فإنهن المؤنسات الغاليات. Mtsitukiwa no wana hanyu wanawashe ba wao, wao ndo wendza irumbi hosoni mwa wazaya, wendza valeur na utukufu na daraja hosoni mwa wazaya. ومن ولي ابنتين فأحسن إليهن كن له سترا من النار. Haina mdru ikao Mnyezi Mungu hamnika wana waili wanawashe, hahimi hawanika malezi ya kiislamu, bahi ngwadjo ukaya sibabu Mnyezi Mungu yamsitiri no mro wa jahannama. Ye mdrumme ola kadja vibre. Ye mdrumme ola hapariha ukana ye nguono ukana yeye ngena mapesa, haina mahala djo enda harimwa mwango yeye ngudjo kubaliwa. Ye mizi yenda no yengeza ye mwanamshe ola harenge udziro. Ye mwanamshe ola ngena hamu ndrondrondro kabisa. Ye mwanamshe ola harenge azima ukana yeye katsutsaha yadjuwe, reke mwana mwanamme hau mwanamshe haina udjo hudja, yo neema pvwaye dju ngudjo shukuriya Mnyezi Mungu. Wo usiku wa uzaya udja hwendo ho lapitali. Ye mwanamshe ola ndo ndizo pvala hazaya ha salama salimina. Hazaya mna mwana ikao ye udjisa ndrondrondro kabisa. Mna mwana ikao harenge ze swira ya za mdzadze hahe, hazaya mna mwanamshe. Ye mdrumme ola wakati ula nda ula uwo hahimi ho lapitali hula, hamvuriza ze twalaka haroha pvala, hende harenge zindru zahe mdrumshe hahe zontsi pia hazipviha ho hao. Ye mwanamshe ola ha vibre. Handjiya hamu ndrondrondro kabisa. Yapvo nyi ngamwelewa ukana ze douleur ngizo mbili. Ze douleur za ukana hapvaha inu nde yakauzaya yatsuwahi yapvowa, ne ze douleur za ukana havuriziwa ze twalaka. Yapvo nyi ngamwelewa ondro ye hawa ye namna yakaya. Ye mwanamshe ola yena imani ndrondrondro kabisa. Hakantsi ngutsongo uwaza ze neema Mnyezi Mungu yamnikazo. Mengoni mwa ze neema Mnyezi Mungu yamnikazo ikao Yapvo ye djumwa ushukuriya, nde neema yahe mna mwana ola hapvo yadja kamili. Ye mwanamshe ola haridhi ne kadhwa ne kudura yahe Jalla Jalali pvwa ye dju. Ndo ndizo ye mwanamshe ola waredjeyi ho hahula, ye mizi yenda no timu she idapvo sha timu, ye directeur mo lapitali hula haishiya ye namna ye mwanamshe ola yakauvumiziwa ne takwa, ne imani, ne subira Mnyezi Mngu yambayo. Ne namna yarenga ze ndrongoo ho lapitali hula yatsulatsa ye kaseti. Ukana, wandru ho lapitali hula wakauhantsi ukana ye mwanamshe ola ngudjo djuha mmo. Hau ye mwanamshe ola ngudjo djipvunyarize. Ye directeur ola nguono ukana, pvwaindo la mwanamshe wa ukana haina mndru ngutsongo henda mbio yende yamparise. Pvwaindo la mwanamshe ikao haina mwanamme ikao ngena imani ye uri ya Mnyezi Mngu, ngwendo mbio yaparise mwanamshe hama ndoyi. Ndo ndizo hare bisimila pvala hende hatsaha ndola ho dahoni hula. Hambie mwanamshe ola ukana ngumniko wadi ukana, udjo angalie mna mwana he ola ike hama ola mna mwana wahahe. E ngumniko wadi ukana kana humdhulumu, ngudjo fanya haina zo fanya, ili ye mwanamshe ola yadiwaze ze douleur ikao hazienshi. Ndo ndizo ye mwanamshe ola hakubali ye ndola sha hamwambia ukana mimi ngamina condition ndzima. Ngapvo mna fuko yabalwa ho hatru, ngamwandzo mna fuko uwo rimbuwe ridofanya shahula sha usahilishe mamasikini, ne mayatima no wandru ikao ngwaenshi harumwa taabu na mashaka. Ye mwanamme ola hazidi mahaba na imani na ushukuri ya ukana, yewe ye mwanamshe hindri. Hamwambia ukana ntsina hata mba taabu ngaridjo uzifanya. Ndo ndizo ye directeur mo lapitali ola halola ye mwanamshe ola ha salama salimina, ye maha yenda no endjeza, ye directeur ola Mnyezi Mngu hamruzikia wana ziwana waili wanaume ndaye ne mdrumshe ola. Haina mdru pvala hazidi mahaba hosoni mwe mwananya. Haina mdru pvala hazidi mahaba hosoni mwa ye Jalla Jalal. Mwanamshe ola hadiwaza ze douleur zila zontsi pia nguamini ukana makati Mnyezi Mngu ye utowa mdru harumwa uhayati wahaho ili yahufurahishe. Haamini ukana haina wakati Mnyezi Mngu yabaya mwango, bahi Mnyezi Mngu yetsobuwa mwango wa khairi raha na ula. Mwanamshe ola hazidi mahaba hosoni mwaye ne Jalla Jalal. Haukana ye mdrume ola ngedjuma umonesa mahaba. Ye maha yenda no endjeza, ye mna mwanamshe ola hatimize misomo yahe ho université, hakaye hanadhiri ukana ngudjo henda yabakishe harumwa mna fuko ola, yadombisa mdzadze hahe no sahilisho wandru ikao ngwa harumwa taabu na mashaka. Mengoni mwa usiku wakantsi ho dahoni pvala ndaye ne mwana hahe ngwa préparer ye shahula shahe mamasikini, ne mayatima na wala wandru ikao ngwaenshi harumwa taabu na mashaka. Wanguha bwabwa la mdru mduhazi hula havaya nguo za nkudi za nyambuha, na nyile za mvi mdru nguono ukana we mdru mduhazi ndrondrondro kabisa. Hondjia ho dahoni hula ili yadje yamiemba hindru ya hula, ye mdrumshe ola homwona ha vibre. Havura ye makalima, matsozi handiso lila. Wakati ila habwe hanyo hamusa ukana, yeza uhundra ndazi, hukaya mengoni mwe matajiri mahuu ndrondrondro kabisa. Ye mbaba ola hamwambia ukana, tsileviha ne dunia. Tsirantsi uwandzani wa khairi na kaya ndami na wontsi pia hata tsami, pvanu ndo pvahanu na waswiliha pvahainu. Ye mdrumshe ola hamwambia ukana, pvanu harumwa izo zontsi pia, ye pvanu ngonrambuo. Ye mbaba ola hamwambia ukana, ntsuhurambuwa hata aswilan. Mdrumshe ola brrr handiso lila hamwambia ukana, mimi ndola mdrumshe wa mvuriza ze twalaka ho lapitali. Ye mbaba ola ha vibre. Ye mbaba ola havurwa ye makalima. Ye mbaba ola handiso lila hama mna ye mwana mtiti. Wakati ula ye mbaba ola handiso délirer pvwatsina upvendza. Unu ndo udhulumifu na hufanyiao. Unu ndo udhulumifu na ufanyiao wanadamu. Inu nde mana na waswili pvanu. Unu ndo udhulumifu ne she idjanga djanga ne zembi na hurendazo. Inu nde mana Mnyezi Mngu yaniremao ze mbuda zinu. Wanaziwana wahangu wanaume wanitowa harumwa ze dhwamana nakanizo zontsi pia wazirenge. Wanitowa harumwa le djumba nakanilo wanivuriza ho pvondze hapvahainu tsitsaiha. Ntsina pvahanu pvwa ukaza ze mbafu inu nde mana uniona untsongo ulenga hunu haumeya. Mdrumshe ola handiso lila ndrondrondro kabisa. Tsi hale ola mna mwana he mwanamshe hangu wahula hadja hamwambia ukana, ye ngorambuo ye mwanamshe woyi, hamwambia ukana asha ntsumrambuwa hata aswilan. Woyi ndola mna mwana haho wanivuriza ze twalaka sibabu ndaye. Wakati ula ye mbaba ola hazidi hamu na udjienga na utamani, ye masikini yeka kadjaumbwa. Nguono haya ndrondrondro kabisa. Ye mna mwana ola hapveza handjia mbaba hamwambia ukana bo mba, ngamhuniko wadi ukana rangu usiku wa leo, kapvatsi mdru udjo husimbushiya yeka tsi ndami bo mbaba, bo mbaba hangu. Ye mdrumshe ola harambiwa hende harenge ze lakile hula hadja hamnika hamwambia ukana zinu, odjo yenshi harumwa le fuko la turulla. Ye mbaba ola wakati ula handiso tsaha samaha hosoni mwa wambia ukana, namnisamihi no udhulumifu namfanyianyiwo. Namnisamihi ne she idjanga djanga ne zembi za ibu na suya namfanyianyizo ba hakika Mnyezi Mngu, ngamtsaho samaha ho muonenia. Nganiombo Mnyezi Mungu ukana inu mbuda Mnyezi Mungu yanirema hunu duniani, nami ngamwombo Mnyezi Mungu ukana ngamdjo ukubali ye samaha yahangu hosoni mwanyu. Wamwambia ukana si karitsina hata mba taabu itsokao yontsi, Mnyezi Mungu nahusamihi basi si karitsina hata mba taabu itsokao yontsi. Mnyezi Mungu hahuruzukiya wanaume waruvu, kutsiradhi sha ngawe djumwa utaabiha na ukusuriha wo muo, kutsweshela ukana ngapvo wadjo tamani, ngapvo wadjo tamani wanaume wa Mnyezi Mungu yatsuwapvao. Kutsweshela ukana ngapvo wandru walolana, walona maha na maha, Mnyezi Mungu yatsuwaruzukiya wana ziwana. Mnyezi Mungu hahuruzukiya wanawashe waruvu, kutsiradhi ne kadhwa ne kudura he Jalla Jalalu pvwa wedjo, sha ngawe djumwa ukusuriha na uroha matsozi na urudjanya fulani, ba Mnyezi Mungu hamba wanaume na wanawashe, wewe ngutsongo uhunika wanawashe waruvu. Kutsweshela ukana ngapvo wandru walolana, walona maha na maha, Mnyezi Mungu yatsuwaruzukiya wana ziwana. Kutsweshela ukana Mnyezi Mungu wo haina mbano yazifanya wo ngena hikima yahazo. Idjo mkinisha ukana ke mwana uwo hadjwandza yadje yakaye ajali yahaho. Haina mdru ikao ngena imani, ye uridhi ne kadhwa ne kudura he Jalla Jalalu pvwa yedjo. Yapvwapvwa wanaume waruvu, ye ushukuriya. Yapvwapvwa wanawashe waruvu, ye ushukuriya. Yatsupvwapvwa wana, ye ushukuriya na uamini ukana Mnyezi Mungu wo nde udjo wakati udjo ukana kheri pvwa yedjo. Mnyezi Mungu wo nde udjo wakati yadjo kahumnika. Apvo nge, nari amini ukana makati Mnyezi Mungu ye utowa mdru harumwa uhayati wahaho, ili ya uhifadhi na ndrongo ikao zikautsaha zihudjiriye. Na mwamini ukana Mnyezi Mungu kadja paro umba kufuli pvwatsina lakile. Haina kufuli itsohane lakile yahayo. Haina wakati Mnyezi Mungu yabaya mwango, ye ubuwa mwango wa khairi raha na ula. Sha ibakisha, ndo uridhi ne kadhwa ne kudura yahe Jalla Jalal. Na rirenge aya inu rihifadhu, rielewe maana yahayo, ritriye harumwa emiyo yahatru, ba haina zidjo udjihire, reka mbi, reka ndjema, ye miyo yahatru ngedjo ukaya pvo Mungu dju karina ukufuru. وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. Hwenda ngamdjo utukiwa na ndrongo hata ne zindrongo zila ngazidjo kaukaya kheri pvwanyu dju. وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم. Na hwenda ngamdjo handza ndrongo hata ne zindrongo zila ngazidjo kaukaya ajali yahanyu. والله يعلم وأنتم لا تعلمون. Mnyezi Mungu wo nde udjuo zidjo kaukana kheri nanyi ne zidjo kauka ajali yahanyu. Sha nyinyi wanadamu kamtsuzidjuwa. Apvo nge, na riridhi ne kadhwa ne kudura yahe Jalla Jalali pvwasi dju. Haswatan nde ka mdru ngu amini ukana mdru hadhulumiwa sha yetsi ndiye yadhulumu. Haswatan nde ka mdru ngu amini ukana mdru harendwa mbi sha yetsi ndiye yarenda mdru zembi. Yo neema nkuu ya ukana mdru yashukuriye ye Jalla Jalal. Kiswa ya haina mwendza ankili.